Ta asina ta ku dia durante di 30 di mei pa 3 di yüni Ministerio Públiko a tene asina yama Afvakweek. Afvakweek, durante Afvakweek nos tabata tin diferente workshop kaminda a trata por ehèmpel konfiskashon i kon ta bai om ku sierto kosnan ku wòrdu tuma den beslag etsetera. Afvakteam, Afvakweek a keda organisá pa motibu ku ántes nos tabata tin e Afvakteam. Esaki a wòrdu a drenta den vigor na vigor na 2015 kaminda diferente partnersnan por ehèmpel polis, wardakosta, ministerio públiko, meo a lanta un tim kaminda nan a atendé ku sènnan ku a wòrdu atkerí dor di kriminalnan i un manera pa kita esaki for di nan. E ultimo den prinsipio tabata hopi hopi suksesful tabata tin basta kos ku a wòrdu kita pero despues ku e añanan tabata pasa e lokual nan tabata kita a bira ménos i ya tabata tin falta di kapasidat tambe di personal i e aña aki a disidí ku ta desmantelá e afpak team. P'esei Ministerio Públiko a bin ku e inisiativa pa nan mes bin ku nan afvakweek i huntu e ora pa nan por brainstorm kon ta un manera nobo ku por por sigui tòg ku e aktividatnan di afvakteam.